jalla jalaluhu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahirabbil alamin. Hadratal muhtarami wal mukarrami wal alim wal ulama wa bil khusus dumateng syekhina al-kiram wa Kyai Haji Muntaha wa ahli yang kula ta'zimi. Lan dumateng standar rencana Sanad Al-Fala ingkang kula saengi lan kula hormati. Lan boten kesupen dumateng standar ingkang hadir wonten majelis niki ingkang kula hormati ugi. Kanthi awal sangat monggo kita nyaosaken rasa syukur kita ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kalian wasan alhamdulillah. Lan mugi-mugi selawat serta salam tetap kunjung wonten ngarsanipun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barengipun rasa syukur kita lan salat tatib punika ndadosaken kita dados kalanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang senantiasa pikantuk hidayah maghfirah maunanipun Allah lan benaringan syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillah kita kepanggihan malih teng rutinan ngaos malam Jumat ingkang pun saniki jadwalipun ngaos Al-Hikam. Alhamdulillah kita sampun dugi maqala 57 saniki. Saderenge mulai ngaos monggo kita toto niat kita rumiyin, kita niati kalian niat ingkang ikhlas lan mugi-mugi kita senantiasa kebenaran keikhlasan. Amin amin Allahumma amin. Langsung mawon kita mulai ngaos telu kita niki. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala nafanallahu bihi wa ulumihi fid dharin amin. Bismillahirrahmanirrahim. La tatruk ojo ninggal sapa sira. Ayuhal murid he murid, ojo ninggal adzikra ing zikir. Balazimhu bale natepono sapa sira hu ing zikir. Wadawim lan langgengno sapa sira alaihi ing atase zikir. Fa innahu mongko sak temene zikir iku aqrabut turuki paling parek-pareke pira-pira dalan ilallahi maring Allah ta'ala halim maulur sinten Allah. Wa alamatun lan dadi tondo ala wujudi wilayatihi ing atase wujud wilayah Allah. Oh niku dereng ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma kana tan semangsane ono awal risalu perkara al-mahmudatu kang den puji iku latan sawara cukul kholiban ing dalam kaprai illa min kathrati dzikri kejaba saking ngakeh-akeh zikir wal mudawamatu lan nglanggengake zikir wal mudawamatu lan nglanggengake alih ing atase zikir dzakara nutur sinten bae musannifu ing dzakara nutur sinten bae musannif bikoli kelawan dawane bae musannif la tatruk ing dawuh la tatruk rupane dawuh la tatruk ilahir la tatruk aja ninggal sinten sira la tatruk aja ninggal sapa sira ayuhal muridu he murid aja ninggal adzikra ing dzikir balazimhu bale natepono sapa sira ing dzikir wa dawim lan ngelanggengno sapa sira alih ing atase dzikir fa innahu mongko sak temene dzikir iku aqrabut turuki iku aqrabut turuki paling parek-pareke pira-pira dalan ilallahi maring Allah ta'ala halim mahluhur sinten Allah. Wa alamatun lan dadi tandha tengar ala wujudi wilayatihi ing atase wujud wilayah Allah. Faman mongko ta sapane wong iku fika lamun den paringi pitulung sapa man lidzikri maring zikir faqad u'tiya mongko teman-teman den paringi sapa man mansyurul wilayati ing den gelare wilayah
Fala tatrukhu mongko aja ninggal sapa sirahu ing zikir. Li adami hudurika karena ora ana ning hadire sira, ai huduri qalbika tegese hadire ati sira ma Allah ing dalam sertane Allah fi ing dalam zikir. Biangkana kelawan yen to ana sapa murid, ana iku mustahilan wong kang ketungkul Biangkana kelawan yen ana sapa murid iku mustahilan wong kang ketungkul bil wasawisi kelawan pira-pira pangridu asyaitoniati kang bangsa setan. Wala aratilan pira-pira sejo adunyawiyati kang bangsa duniawi. Liana khuflataka karena sak temene kelalayan sira an wujudi dzikrihi saking wujud dzikir maring Allah. Biyen tatrkahu kelawan yen to ninggal sapa sira ing dzikir iku asyadu luweh banget min khuflatika tinimbang saking lalaine sira. Al-hasilati kang hasil fi wujudi dzikrihi ing dalem wujud dzikir maring Allah. Lianna tarka dzikri karena saat temen ninggal dzikir fi ing dalem tarkun iku bu'dun aduh anillahi saking Allah taala bil qalbi kelawan ati wa lisani lan lisan. Bi khilafi dzikri kelawan bedani dzikir. Fa inna ka mongko sak temene sira Fa inna ka mongko sak temene sira iku in ba'uta lamun ado sapa sira anhu saking dzikir. Bikol bika kelawan atine sira. Fa anta mongko ta sira iku qaribun parak bilisanika kelawan lisan sira. Fa alaika mongko natepono sapa sira antat kura ing yen to zikir sapa sira Allah ing Allah fi kelawan lisan. Wa ing kana lan senajan ana apa qalbuka ati sira iku ghafilan wong kang lali, iku ghafilan lali. Hala dzikir ing dalem tingkai dzikir, ing dalem nalikane dzikir. Fa'asa mongko menawa-menawa apa ayar fa'aka yen to ngangkat sinten Allah ka ing sira ayyuraqiyaka tegese ningkatake sinten Allah ka ing sira min dzikrin saking dzikir ma'wujudi ghaflatin ing dalem wujude ghaflah ing dalem sertane wujude lali anin maula saking pangeran. Ila dzikrin nuju maring dzikir ma'wujudi yaqdatin ing dalem sertane wujud iling atau sadar. Ai tayak putin tegese iling lima maring perkara silai mayunasi bukang mantesi apa ma hadar tahu ing pengayunane pangeran subhanahu halimah suci Allah. Nyatane ma minal adabi adab wa adam istighali lan ora orane ketungkul anhu saking Allah bi khairihi kelawan saliyane Allah. Wa min dzikrin lan saking dzikir ma'wujudi yaqdatin ing dalem sertane wujude iling ila dzikrin menuju maring dzikir ma'wujudi tane wujude hadir hudur biayat khula kelawan yen to manjing opal qalbu ati manjing hadrat rabbi ing pengayunane pangeran fayuraqibahu mongko nginjen apa atihu ing Allah hala dzikri ing dalem nalikane dzikir marang Allah. Wala yaghfulalan ora lali apa ati anhu saking Allah. Wa min dzikrin lan saking dzikir ma'wujudi hudurin ing dalem sertane wujude hadir. Ila dzikrin maring dzikir ma'wujudi ghaibatin ing dalem sertane wujude ghaib amma saking perkara silai masiwal madkuri kang sakliyane perkara kang den dzikiri. Wa huwa lantai al-madkur iku Allahu Gusti Allah. Bi ayyafna kelawan yen to fana sapa zakir hatta an dzikri sehingga yen to saking napa namanya? Hatta an dzikri sehingga saking zikir. Fa asira mangko dadi sapa zakir iku yahruju metu minhu saking zakir apa adzikru zikir.
min khairi qasdin saking tanpa den sejo. Wahina itu lan dalam nalikane yakhruj yakunu ana sopal haqqu al haq iku lisanahu lisane dzakir alladzi yantiku kang guneman sapa dzakir fi kelawan alladzi fa in batosa mongko lamun mukul sapa hadza dzakiru ikilah wong kang dzikir kana mongko ana sinten Allah ana iku yadahu dadi tangane dzakir allati yabtisu kang mukul sapa dzakir biha kelawan allati wa in sami'an namun ngerungu sapa dzakir kana mongko ana sinten Allah iku samahu pangerungune dzakir alladzi yasma'u kang ngerungu sapa dzakir bihi kelawan alladzi wa hadhil ma'alimu lan utai ikilah pira-pira tondo wal marokilan pira-pira tingkatan iku la ya'rifu ora ngaweruhi hakikate ma'alim wal maroki sapa ila salikuna kejaba pira-pira salik wijdanan hale panemune ati wal ulama ulan ulama imanan hale iman wa tasdikon lan benerake fa iyaka mongko wedya sapa sira wa takdziba ing ngorohake bisa ing nglawan suci-suci min zalika saking mengkono-mengkono ma'alim wal maraqi fatuhlika mongko rusak sapa sira mal halikina ing dalem setane pira-pira wong kang padha rusak wala makana semangsane ana sapa murid iku rubama yastab uda wala makana lan semangsane ana sapa murid iku rubama yastab udu semangsane nganggep adoh sapa murid alusula ing tumeka ila zalika mari mengkono-mengkono kedudukan nahahu mongko nyegah sinten Mbah Musonef bi kauli kelawan dawuhe Mbah Musonef wa madzalika lan ora ana utawi mengkono-mengkono munggah derajat zikir Allah ing atase Allah iku bi azizin angel lianahu krana satemene Allah iku qadirun dat kang maha kuwasa ala kulli syai'in ing atase suci-wici fa'alal muridi mongko iku tetep ing atase murid al-qiyamu utawi jumenengi bil asbabi kelawan pira-pira sebab wa minallahi lan iku tetengah saking Allah al-wusulu utawi wusul wa raful hijabilan ngangkat hijab sampun Bismillahirrahmanirrahim arrahasipun dan tatkala suatu perkara yang terpuji itu tidaklah tumbuh pada umumnya kecuali dengan memperbanyak zikir dan melanggengkannya, maka beliau Mbah Musonef itu menuturkan dengan ucapan beliau yang berbunyi la tatruki dzikra ila akhir. La tatruk ayuhal murid adzikra bal lazimhu wa dawim alaihi fa innahu aqrabu turuqi ila Allah taala wa alamatun ala wujudi wilayatihi. Wahai murid, janganlah engkau itu meninggalkan zikir. Akan tapi lazimkanlah dan langgeng zikir. Sesungguhnya zikir itu merupakan paling dekatnya jalan menuju Allah Ta'ala, dan zikir itu merupakan tanda atas ketetapan kewalian. Faman mufiqa lidzikri faqad utiya mansural wilayah. Maka barang siapa seorang itu diberi pertolongan untuk berzikir, maka sungguh dia telah diberi ketetapan kewalian.
napa namine dadose ibadah ingkang paling mudah, ibadah ingkang paling gampil, mboten enten syarat-syarate, bisa dilaksanakan kapanpun, dimanapun dan dalam keadaan apapun. Nggih punika zikir. Kapanpun teng pundi mawon, bagaimanapun keadaan kita, entah niku junub, entah niku mungkin napa buang hajat, niku tetap dianjurkan untuk zikir. Cuman lah pas buang hajat, pas teng WC, pas teng lepen utawi nggih ngoten lah, utawi napa pipis sing pas teng jeding ngoten niku zikire mboten kali lesan, makruh yen zikir kali lesan. Tapi tetap dianjurkan zikir kalian manah. Wonten Ali Nawawi, wonten kitab Al-Adhkar, beliau ngendikan yukrahu adzikru wal kalamu hala qada'il hajat. Dimakruhkan zikir dan berbicara ketika menunaikan hajat. Sawa'un kana fi suhra aw fil bunyan. Sama saja dia itu menunaikan hajat pada tempat alam terbuka, pada tempat ruangan terbuka, alam terbuka atau di dalam bangunan. Wa sawa'un fi dzalika jami'ul adkar wal kalam illa kalamu darurah. Sama saja kemakruhan itu tetap berlaku di dalam semua zikir-zikir, ucapan-ucapan kecuali ucapan yang darurat. Tentu makruh bagi seseorang ketika buang hajat, entah niku ngengek utawi pipis, untuk omong-omongan, entah niku jenengan buang hajat BAB niku teng WC yang tertutup utawi teng lepen. Ampun jagung to pun nang jagung. Makruh hukumnya. Hadza qala ba'du ashabina, sebagian daripada ashab kita berkata idza atasa la yahmadullaha ta'ala. Ketika seorang itu bersin maka tidak dianjurkan untuk memuji Allah Ta'ala. Wala yasmit adisan, dan tidak dianjurkan untuk menjawab orang yang mengucap alhamdulillah ketika berbersin. Wala yarudu salam, dan tidak dianjurkan untuk menjawab salam. Wala yujibul mu'adzin, dan tidak dianjurkan untuk menjawab mu'adzin ketika buang hajat, ketika teng WC, ketika BAB, enten adzan tidak dianjurkan jawab adzan niku. Wa yakunul musallimu muqassiran la yastahiqu jawaban. Dan seseorang yang mengucap salam, seseorang yang uluk salam datang tiang sing sedang BAB niki, tiang niki adalah tiang sing ngawur, tiang sing muqassiron. Enten yang BAB nyedan ului salam niku ngawur. La yastahiqu jawaban, dan dia tidak berhak untuk mendapatkan jawaban. Wal kalamu bihadza kullihi makruhun karahatun tanzih, dan semua ini berbicara ketika buang hajat niku makruh. Berzikir maupun berbicara ketika buang hajat niku hukumi statusnya makruh. Wala yuhramu, dan tidak diharamkan. Namun sebatas makruh mboten haram. Akan tapi fa'in atasa fahamidallaha ta'ala biqalbihi wa lam yuharik lisanahu fala ba'sa. Akan tapi jikalau seorang itu wahing, kemudian dia muji kepada Allah Ta'ala, hajim atau niku muji kepada Allah Ta'ala dengan hatinya, dan dia tidak menggerakkan lesannya, maka tidak masalah, tidak makruh. Wa kadzalika yuf'alu halal jima', dan begitu juga dia melaksanakan pekerjaan yang seperti itu ketika jima'. Jadi ketika jima' pun niku makruh untuk zikir. Lesane zikir niku makruh. Kecuali napa namine teng hati. Lak teng hati tetap dianjurkan, tapi lak teng lesan mboten angsal. Makruh. Tapi tidak haram, makruh. Terus ngoten. Napa namine intinya yang daune Imam Nawawi dan kitab Al-Adhkar niki kita dimakruhkan ketika BAB, entah niku teng pundi mawon BAB ini, entah niku teng ruangan terbuka maupun teng WC, niku dimakruhkan omong-omongan kalih zikir. Yen zikire niku kalih lesan, tapi yen teng ati niku mboten masalah. Yen zikire teng ati niku mboten masalah. Ugi dijelaskan nonton kitab Nasyuddiniyah wa annaha tumkinul mudawamatu alaihi, dan sesungguhnya zikir itu memungkinkan untuk melanggengkannya. Hatta annahu yanbahi liman yakunu ala halatin yukrahu lahu fiha ayat qurallaha fi lisanihi mithlul khala wal jima' alla yaqula an dzikrillahi biqalbi. Hingga bahwa sesungguhnya sepatutnya bagi seseorang yang berada dalam keadaan yang dimakruhkan di dalam keadaan tersebut untuk zikir kepada Allah Ta'ala dengan lesannya. Ketika seorang itu berada pada kondisi yang mana dia dimakruhkan di dalam kondisi tersebut untuk zikir dengan lesannya,
mithlul khala' wal jima', seperti halnya dia itu berada di tempat WC, di kamar mandi atau dalam keadaan jima', dia makruh untuk zikir dengan lisan. Akan tapi sepatutnya bagi dirinya untuk alla yughfala an dzikrillah bi qalbi. Hendaknya dia tidak lalai dari berzikir kepada Allah dengan hatinya. Kadzalika qalal ulama, begitulah yang dikatakan oleh para ulama. Selesai tetap meskipun dalam kondisi makruh kados dene teng WC maupun dalam kondisi jima' makruh zikir kali lisan itu makruh, tapi tetap dianjurkan untuk zikir dengan hati. Selesai mboten enten halangan. Lan niki memang keunggulan zikir. Para ulama sepakat bahwa ini merupakan keunggulan zikir atas ibadah-ibadah yang lain. Yani ibadah-ibadah yang lain niku enten syarat-syarat dan ketentuan-ketentuane. Tapi yang zikir niku mboten enten syarat-syarat dan mboten ketentuan-ketentuane. Kapanpun dimanapun niku saged laksanakan zikir. Niki teng dawuhipun Abdul Mawahib teng kitab Nausaniyah, innama kana dzikrullahi akbaru minas shalat. Sesungguhnya zikir kepada Allah Ta'ala itu lebih besar daripada sholat. Alasannya li'anna sholata wa in kanat azimatan faqad la tajuzu fi ba'dil awqat bi khilafi dzikri. Karena sesungguhnya sholat itu meskipun itu agung, maka sungguh sholat itu tidak diperkenankan. Maka terkadang sholat itu tidak diperkenankan di dalam waktu-waktu tertentu, kados waktu-waktu makruh tertentu. Berbeda dengan zikir. Lah zikir niku mboten enten namanya waktu makruh, dan tetap dianjurkan untuk zikir. Mboten niku wau dijelasaken teng mriki teng sarah niki. Faman ufiqa lidzikri faqad utiya mansural wilayah. Maka barang siapa seorang itu diberi pertolongan untuk berzikir, maka sungguh ia telah diberi ketetapan kewalian. Keterangan hampir sami tentang kitab Nausaniyah. Teng mriku dijelasaken wa alam anna dzikra mansubul wilayah. Wa alam anna dzikra mansubul wilayah ay marsumun minallahi ta'ala lil 'abdi kama rasimi mulukid dunya bil wadhaif walillahil mithlu al-a'la. Faman wuffiqa li dawami dzikrillah ta'ala faqad utiyal marsum bi annahu waliyallahu ta'ala. Wa man suliba dzalik faqad uzila 'anil wilayah. Fafham. Ketahuilah sungguhnya zikir merupakan ketetapan kewalian, yakni ketetapan dari Allah bagi seorang hamba, seperti halnya surat perintah raja-raja dunia dengan tugas-tugas tertentu. Dan bagi Allah lah permisalan yang agung. Faman ufiqa li dawami dzikrillah ta'ala, dan barang siapa seorang itu diberi pertolongan untuk berzikir kepada Allah Ta'ala, maka sungguh ia telah diberi oleh Allah ketetapan kewalian. Dan barang siapa zikirnya itu dicabut dari dirinya, maka sungguh kewalian tersebut juga dilepas daripada dirinya. Terus memang syarat dados wali niku memang kada ngalanggaken zikir. Boten enten ceritane tiyang boten zikir dados wali boten enten ceritane. Teng mriku minasane ugi dijelasaken Syekh Abu Ali At-Taqaq, beliau ngendikan wala yasilu ahadun ilallahi ta'ala illa bidawami dzikri. Dan tidaklah seorang itu sampai kepada Allah Ta'ala kecuali dengan melanggengkan zikir. Terus memang dianjurkan untuk senantiasa berzikir datang Allah Subhanahu wa taala, yang pengen usul datang Allah Subhanahu wa taala. Fala tatruku li adami hudurika ai huduri qalbika ma Allah fihi. Maka janganlah kamu itu meninggalkan zikir karena tidak adanya kehadiran hatimu di saat berzikir kepada Allah Ta'ala. Bi angkana mustahilan bil wasawisi syaitoniyah wal a'radi dunyawiyah. Sebab kamu itu tidak hadir, sebab daripada kamu tidak hadir bersama Allah Ta'ala karena kamu masih tersibukkan dengan was-was syaitan dan tujuan-tujuan duniawi. Napa alasane kok mboten angsal ninggalaken zikir meskipun senajan kita lalai dalam zikir, lianna haflata kan wujudi dzikrihi bi anta tarkahu asyaddu min haflatika al-hasilati fi wujudi dzikrihi. Karena sesungguhnya kelalaianmu dari berzikir, karena sesungguhnya kelalaianmu jauh daripada berzikir dengan meninggalkannya dirimu dari zikir itu lebih parah daripada kelalaianmu di saat kamu laksanakan zikir. Alasannya malih li anna tarka dzikri fihi bu'dun 'anillahi ta'ala bil qalbi wal lisan bi lafzi dzikri.
Karena sesungguhnya ketika seseorang itu gara-gara dia mboten khusuk wis aku gak dikir-dikiran wis percuma aku dikir lesan atiku gak dikir. Wis mending gak dikir lesan, gak dikir ati menisan. Mumpun kados nganten tapi tetaplah dikir lesan. Alasannya napa? Teman-teman dijelaskan karena sungguhnya meninggalkan dikir, karena sungguhnya di dalam meninggalkan dikir wis gak dikir lesan, gak dikir ati, di dalam meninggalkan dikir lesan itu terdapat jauh daripada Allah Ta'ala dengan hati dan lesan. Berbeda ketika kita tetap memaksakan untuk dikir senajan kita lalai. Lak kita gara-gara lesan tok sing dikir mboten niku atine lalai, mboten niku kita meninggalkan dikir, mongko pada saat itu kita lalai daripada Allah dalam hal lesan maupun mana. Sedangkan yang kita tetap zikir senajan ati tetap lalai, senajan ati lalai tapi lesan tetap zikir, mongko setidak-tidaknya niku lesan tetap zikir datang Allah Subhanahu wa taala. Enten pahala teng mriku. Mboten damel gunjing, mboten damel ngrasani tiyang. Enten suatu kebaikan teng mriku. Teng lesan kita rasa ibadah. Ya napa niku kaidah niku? Ma la yudrakullu la yutrakullu. Jikalau tidak bisa melaksanakan semuanya, maka jangan tinggalkan semuanya. La namung sagede namung dikir lesan akinitas dereng khusuk nggih pun niku mawon sing dilampahi. Mumpun malah ditinggalaken sedaten. Setidaknya tasih enten amalan lah. Fa innaka in fa'uta anhu biqalbika fa anta qaribun bilisanika. Ketika kita tidak hadir, ketika kita tidak khusyuk di dalam hati, namun lesan kita tok sing zikir, mantun kita tetap paksakan untuk tetap zikir dengan lesan, maka sungguhnya jikalau kamu itu jauh dengan hatimu, maka setidaknya kamu itu dekat dengan lesanmu. Ketika tetap zikir dengan lesan senajan hatine lalai, maka di situ meskipun hati kita jauh, tapi setidaknya lesan kita itu dekat dengan zikir. Fa'alaika an tadhkurallaha bihi. Maka hendaknya dirimu itu berzikir kepada Allah Ta'ala dengan lesanmu. Wa in kana qalbuka ghafilan hala dzikri, meskipun hatimu itu lalai di saat berzikir. Fa'asa ayarfa'aka qiyaka min dzikrin ma'wujudi khaflatin 'anil maula ila dzikrin ma'wujudi yaqdatin. Maka semoga saja Allah mengangkat dirimu dari zikir disertai wujudnya ghaflah, lalai dari Allah, menuju zikir disertai ingat, disertai kesadaran, yakni kesadaran terhadap apa yang pantas dihaturkan di hadirat Allah Subhanahu wa taala berupa adab dan tidak adanya ketersibukan dari Allah dengan selain Allah. Wonten kitab Nasrudiniyah di antara adab-adab berzikir nggih punika enten adab lahiriah, enten adab batiniyah. Adab lahiriah nggih punika kados dene zikir dalam keadaan suci. Zikir dalam keadaan suci manten niku zikir dalam keadaan madhep kiblat. Niku termasuk adab lahiriah seseorang ketika berzikir. Sedangkan adab batiniyah nggih punika zikir kalian khusyuk. Yen seseorang niki saged menggabungkan semua adab-adab niku, mongko laksanakanlah, istiqomahkanlah. Akan tapi yen seseorang niku mboten saged zikir dengan adab-adabnya niki, mboten saged zikir kalian keadaan suci, mboten saged zikir kalian madhep kiblat, mboten saged zikir kalian khusyuk, mongko tetaplah zikir. Mongko tetaplah zikir. Mumpun ditinggalkan. Akan tetapi beliau Imam Haddad nganjuraken ketika kita tidak bisa berzikir dengan adab-adabnya, maka setidaknya kamu itu meluangkan waktu, mencari waktu khusus untuk zikir dengan adab-adab full. Saya kersane dalam seharian penuh niku setidaknya enten waktu sing kita luangkan untuk zikir disertai adab-adab dengan wudu, dengan adab kiblat, kalian khusyuk. Lan untungnya kita teng mriki iki sampun enten waktu-waktu khusus kados ngoten niku. Tang majelis zikir atau majelis zikir sehingga enggak ada waktu khusus untuk zikir dengan adab-adabnya. Kalian adab kiblat, kalian wudu, kalian sesuci dalam keadaan suci. Kanton anak mana itu? Kanton mana itu? Kanton menambah khusyukan nih. Khusyuk di dalam zikir. Wa min dzikrin ma'wujudi yaqdatin ila dzikrin ma'wujudi hudurin. Dan dari zikir disertai wujudnya sadar, disertai kesadaran menuju zikir, disertai hadirnya hati.
Bi ayat khulal qalbu hadrata rabbi. Dengan masuknya hatimu di hadirat Allah Subhanahu wa taala dan kamu bermuraqabah kepada Allah taala ketika zikir dan kamu tidak lalai dan hatimu tidak lalai daripada Allah Subhanahu wa taala. Perbedaan zikir yaqdhah kali perbedaan zikir hudur. Yang zikir ma'yaqdhah niku seseorang niku ngelampahi zikir disertai kesadaran, disertai ingat, sadar terhadap apa yang dia zikirkan. Faham terhadap makna-makna yang ia zikirkan. Kadang enten tiyang zikir niku mboten paham dengan artine. Lah zikir ma'yaqdhah niki tiyang niki sadar terhadap arti yang dia zikirkan lan di hasrati dan diresapi kalian manaipun. Kalau tiang enten zikir la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin boten paham artine. Nah, lah tiang sing zikir ma'yaqdhah tiang niku paham terhadap artine la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin lan diresapi kalian manae. Akan tetapi tiang niku masih belum ada hadirnya hati. Tadi dereng hudurul qalbi. Yen contoh mawon kata sholawat enten seorang yang ketika sholawatan niku dhek niku namung apal lirike mawon, mboten paham teng artine. Pun asik dengan nada-nadanya, asik dengan napa hadroh. Kotekane merem-merem mboten. Menikmati niku nek dinikmati. Tapi enten tiyang sing sholawatan itu paham dengan artinya. Paham dengan artinya lan meresapi maknanya. Niku ibarat zikir ma'yaqdhah. Tapi dhek niku masih belum bisa merasakan sholawat itu dibacakan langsung di hadapan Rasulullah SAW. La zikir ma hudurin niku sampun saged napa namine menghaturkan langsung, merasa ada di hadapan Rasulullah. Kados ini sinten dawuhne? Kados ini Si Abu Abbas Al-Mursi. Si Abu Abbas Al-Mursi niku beliau ketika mau sholawat niku beliau merasakan Rasulullah itu hadir di hadapannya. Tentu saja beliau merasa ketika sholat itu beliau langsung ngitopi kanjeng Nabi, langsung mau sholawat dengan kanjeng Nabi. Niki dan insya Allah beliau sing ngalami. Beliau niku ketika sholat at-tahiyat, assalamualaikum ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh. Ketika beliau mengucap assalamualaikum ayuhan nabiyyu, beliau niki mireng jawaban saking kanjeng Nabi. Mireng jawaban saking kanjeng Nabi, terus langsung interaksi langsung kali kanjeng Nabi. Niku diantara karomai si Abu Abbas Al-Mursi. Bahkan beliau nanti ngendikan lau hoba'ani Rasulullah tarfata ainin ma'adatu nafsi minal muslimin. Jikalau hilang dari pandanganku sekejap saja, jikalau hilang dari pandanganku Rasulullah SAW sekejap saja, maka aku tidak berani menganggap diriku ini sebagai seorang muslim. Niki daunipun Syekh Abu Abbas Al-Mursi. Terus beliau niki senantiasa merasa enten teng hadapanipun kanjeng Nabi. Terus ngoten. Pikir yaqdhah niku. Dia sadar terhadap apa yang dia pikirkan, paham terhadap maknanya, lan dirasapi kelan manae, tapi tasik dereng saged hudurul qalbi. Wonten niku dilajengaken dan dari zikir disertai wujudnya hadirnya hati menuju zikir, disertai wujudnya ghaib dari segala perkara selain yang dizikirkan, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Yang mana orang ini itu fana, bahkan dia fana dari zikirnya. Fayasiru yakhriju minhu adzikru min khairi qasdin, sehingga keluar dari dirinya orang tersebut zikir tanpa ia niatkan. Maksudnya zikir tanpa ia niatkan, sampun fana. Wa hina idzin yakunul haqqu lisanahu alladhi yantiqu bihi fa in batasa hadza dzakir kana yadahu allati yabtisu biha wa in sami'a kana sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Maka ketika sudah keadaannya kados ngaten niki, sampun fana kados ngaten niki, maka Allah itu menjadi lesannya. Allah menjadi lesannya, yang mana dengan lesan tersebut orang ini berbicara. Dan tatkala orang ini itu memegang sesuatu, maka Allah Subhanahu wa taala itu menjadi tangannya, yang mana dengan tangan tersebut orang ini memegang.
Wa in sami'a kana sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Dan jikalau dia ini, si dzakir ini, yang fana ini itu dia mendengar, maka Allah menjadi pendengarannya, yang mana dengan pendengaran tersebut dia mendengar, si dzakir ini mendengar. Niki kados dene kados dene napa namine teng hadis Sahih Bukhari enten. Ini panjang satu hadis. 35 sebenarnya. Pokok intinya ngeten lah. Ulas ngolawas mana. Wa ma taqarraba ila 'abdi bi syai'in niki teng hadis Rasulullah ngendikan wa ma taqarraba ilayya 'abdi, hadis qudsi niki. Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma iftaratu 'alaihi. Dan tidaklah seorang hamba mendekat kepadaku yang lebih aku cintai daripada apa-apa yang telah aku fardukan kepadanya. Wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu alladhi yabtisu biha wa rijlahu alladhi yamshi biha wa in sa'alani a'taituhu wa la in ista'adzani la'u'idzannahu. Hambaku terus-menerus mendekat kepadaku dengan ibadah-ibadah sunnah hingga aku pun mencintainya. Bila aku telah mencintainya, maka aku pun menjadi pendengarannya yang ia gunakan untuk mendengar. Dan aku menjadi penglihatannya yang ia pakai untuk melihat, menjadi tangannya yang ia gunakan untuk berbuat, dan menjadi kakinya yang ia pakai untuk berjalan. Bila ia minta kepadaku, aku pun pasti memberinya. Dan bila ia minta perlindungan kepadaku, aku pun pasti melindunginya. Nah, ini kita Fathul Bari, ini enten beberapa penjelasan tentang makna hadis niki. Enten 7 pendapat. Di antaranya pun nggih maksud saking hadis niki Allah menjaga anggota tubuhnya. Allah ngerekso anggota tubuhnya tiang niki sehingga tiang niki mboten bakalan maksiat. Kemungkinan tergelincir datang kemaksiatan itu minim. Enten sing ngarosaken kados mangkaten. Enten sing maknai semua anggota tubuhnya niku disibukkan untuk taqarrub dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sehingga hasrat untuk melakukan kemaksiatan niki minim. Enten sing maknai Allah memberikan pertolongan dhateng tiang niku sehingga seolah-olah Allah niku menjadi pendengaran, menjadi kaki, menjadi tangannya. Karena Allah niki memberikan pertolongan datang hajat-hajate, seolah-olah Allah niki menjadi niki nama perumpamaan bahwa seolah-olah karena Allah menolong dia, karena Allah sampun mencintai orang niki sehingga Allah menolong dia, seolah-olah Allah ini menjadi tangan, menjadi kaki, menjadi pendengarannya. Sehingga hajat-hajatnya niku cepat kabul. Enten iki maknane harus ngono. Niku keterangan tentang kitab Fathul Bari. Terus mengatakan kirang lebih kados mengatakan. Lan enten mendapat lintut tapi mboten kula catet kula. Wa hadhil ma'alimu wal maraqi la ya'rifu haqiqataha illa salikun wijdanan wal ulama'u imanan wa tasdiqan. Dan tanda-tanda ini dan tingkatan-tingkatan ini itu tidak bisa diketahui secara hakikat kecuali oleh para salik dengan perjalanan spiritual yang ia rasakan, dan oleh para ulama dengan keimanan dan pembenarannya. Fa'iyyaka wa takdzib bi syai'in min dzalika fatahlika ma'al halikin. Maka takutlah kamu untuk mendustakan sesuatu dari tingkatan-tingkatan ini sehingga kamu akan menjadi orang yang binasa bersama orang-orang binasa. Dosa niki keranten niki sing saged nyemerepi secara hakikat niku namung salik dan para ulama. Mongko janganlah kita niki mumpun gara-gara kita tidak mengetahuinya, dari merasakannya, dari mengalaminya, mumpun ngantos mengingkari dengan tingkatan-tingkatan zikir niki. Yen kita ngingkari kita bakalan dados tiyang ingkang celaka. Yen teng sarah Asy'ari Nubi niku dingendikaken faqabil habit taslim illa takun min ahliha. Maka terimalah ini semua dengan pasrah jikalau kamu itu bukan termasuk daripada golongan ahli dzikir ini. Lah dereng ngalami niki nggih pun pasrah mawon pun ngingkari.
ngingkari bakalan binasa. Walamma kana al-muridu rubbama yastab'ud al-wusul ila dzalik nahahu biqaulihi wa ma dzalika 'ala Allah bi'aziz li'annahu qadirun 'ala kulli syai'in falal murid al-qiyam bil asbab wa minallahi al-wusul wa raf'ul hijab. Dan tatkala seorang murid itu merasa terlalu jauh, dan tatkala seorang murid itu merasa terlalu jauh untuk menggapai makom-makom ini, maka beliau Mbah Musonef itu mencegah, melarang dengan ucapan beliau wa madzalika 'alallahi bi'aziz. Dan yang demikian itu menaikkan derajat seorang saleh menuju zikir, menuju tingkatan zikir berikutnya, itu bagi Allah tidaklah sulit. Karena sesungguhnya Allah itu maha kuasa atas segala sesuatu. Maka kewajiban bagi seorang murid itu adalah melaksanakan sebab-sebab. Urusan usul dan terangkatnya hijab itu adalah urusan Allah Subhanahu wa taala. Sampai 41 menit nih. Sampai pinten ya. Kalau kok sungkan aja ngelanjutaken iki. Tunggal makola maya lah. Kalau bakal nyampakan sekawan makola nih. Tunggal makola male. Bismillahirrahmanirrahim. Min alamati maudil qalbi. Min alamati maudil qalbi iku tetep setengah saking tanda-tanda matine ati. Ail qalbil muridi tegese atine murid. Ada mulusni, ora onone susah alama ing rasa perkara sila fataka kang pot apa mah. Nyatane minal muwafaqati. Pira-pira perkara kang nyocoki, ai taati tegese pira-pira ketaatan, wa darkun adamilan ninggal getun, alama ing rasa perkara sila faal tahu kang agawe sapa sirahu ing mah, nyatane min wujudiz zallati saking wujude pira-pira laku salah. Ai minaz zallati tegese saking perkara salah, perkara pira-pira laku salah. Allati tujadu kang den temu mingka saking sira. Wa alamatu hayatuhu lan utawi tanda tengere uripe ati bil anwari kelawan pira-pira nur al ilahiyati kang basa ilahi wa in lam tudrikha dan lamun ora nemu sapa sira ha ing anwar lihilati hijabika krana kandele hijab ira iku husnuka susai sira alama ing atase perkara silai mafataka kang pot apa mah ka ing sira minat taati sanging pira-pira ketaatan wa nadamuka lan ketun sira alama ing atase perkara silai ma fa'altaka nglakoni sapa sira minaz zalati sanging pira-pira laku salah. Fatafarahu mongko bungah sapa sira bisuduril amali kelawan metune pira-pira amal mingka sanging sira farhan kelawan bungah syadidan kang banget. Wa tamulan sedih sapa sira ala suduril mukhalafati ing atase metune pira-pira perkara kang nulayani metune perkara kang nulayani. Wa dzalika lan mengkono-mengkono ketun iku dalilun nunjukake ala anake ngrasa temene sira iku min ahli iradati tetep setengah saking ahli iradah al mahbubina kang den temeni lillahi maring Allah. Fajidda mongko mendenteng sapa sira fi syairi ing dalam lumaku wala taksal lan aja males sapa sira. Sampun. Bismillahirrahmanirrahim. Sebagian daripada tanda matinya hati, yakni hatinya seorang murid, yaitu tidak adanya kesusahan atas apa yang telah berlalu daripada perkara-perkara daripada ketaatan, dan meninggalkan penyesalan atas apa yang telah ia lakukan daripada kesalahan-kesalahan, yakni kesalahan yang ada daripada dirinya, yang ada pada dirimu. Wa alamatu hayatihi bil anwar al ilahiyah wa illam tudrik lihilati hijabika iku husnuka ala ma fataka minat ta'at wa nadruka ala ma fa'alta minaz zallat.
Dan tanda daripada hidupnya hati dengan nur-nur ilahi, meskipun nur-nur itu tidak ditemukan pada diri seorang salik, pada dirimu karena tebalnya hijabmu, yaitu tanda hidupnya hati itu ialah sedihmu terhadap apa yang telah terlepas daripada ketaatan-ketaatan dan penyesalanmu atas apa yang kamu kerjakan daripada kesalahan-kesalahan. Kamu bahagia dengan lahirnya amal-amal dari dirimu dengan kebahagiaan yang sangat, dan kamu sedih atas lahirnya perkara-perkara yang bertentangan dengan syariat. Wadzalika, dan yang demikian itu, bahagia dengan amal kebaikan dan sedih terhadap amal keburukan, itu merupakan tanda atas bahwa sesungguhnya dirimu itu termasuk golongan ahli iroda yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka bersungguh-sungguhlah dirimu di dalam perjalanan dan janganlah kamu malas. Terus cirine seseorang niku napa namine? Tanda matinya hati seseorang iku nika tidak sedih ketika terlepas suatu amal kebaikan dan tidak menyesal tatkala mengerjakan suatu keburukan. Itu tanda-tandanya. Normalnya seorang itu ngantos membangga-banggakan amal keburukannya. Ini ngantos membangga-banggakan amal keburukannya pun kacau berarti ini. Utawi meremehkan amal keburukan ingkang dikerjakan. Meremehkan amal dosa-dosa sing tadi dilampahi niku bahaya. Termasuk penyebab dosa kecil dados dosa ageng nggih punika ngremehaken dosa niku. Termasuk dosa penyebab daripada dosa kecil berubah menjadi dosa besar nggih punika meremehkan dosa kecil tersebut. Yen kali Habib Ali Al-Jufri niku diibarataken kados dene seseorang niku mecahkan gelas. Kita nyambut gelasnya rencang, mantune kita pecahkan gelas niku. Mantune iki gelas ini merupakan perkara yang sepele bagi teman kita. Akan tapi ketika memecahkan itu kita tidak merasa bersalah. Kita merasa menganggap halah iku mek gelas e lho, mosok aku ngamuk. Nah, gara-gara ngremehaken teng dosane niku lah, kelanten meremehkan terhadap kesalahannya dan tidak merasa bersalah itu dadosaken rencang kita niki ngamuk. Sumpami kita mantun mecahkan gelas, mantun kita nyuwun ngapunten, pasti kalau tiyang niku, pasti kalau rencang kita bakalan disemunten, oh ya gak apa-apa, gak masalah mek gelas e lho. Engko tak tukokno, tak tuku maneh. Engko amu yo tak kei. Bakalan ngoten, bakalan sae, bakalan gampang nyumputene. Tapi ketika merasa tidak bersalah, meskipun itu kesalahan kecil, niku malah ndadosaken pertikaian yang lebih besar lagi. Dan tidak sedih terhadap terlepasnya suatu amal kebaikan. Tidak sedih terhadap terlepasnya suatu amal kebaikan ugi menjadi tanda matinya hati. Tidak sedih terhadap amal kebaikan mungkin nggih keranten ngremehake terhadap amal kebaikan. Teng kitab Tambil Muhtarin niku enten dawuh Yunus bin Ubaid. Beliau ngendikan man istakhaffa bin nawafil istakhaffa bil faraid. Sayyidina tiyang sing ngeremehkan terhadap sunnah-sunnah, maka dia akan meremehkan terhadap perkara-perkara fardu. Terus sing atos-atos yen ngeremehkan sunnah niku saged dadosaken tiyang niku ngeremehkan terhadap cikal bakal orang itu akan meremehkan fardu-fardu. Oke, ngotenlah, hati-hati. Wonten niku merasa aman terhadap sasampune nglampahi dosa, wonten niku dia merasa tidak ada dampak apapun. Niki nggih merupakan suatu bentuk tanda matinya hati lan tanda kebodohan seseorang, tanda kebodohan si salik niku. Kados dawuh tentang hikam. Min jahlil muridi ayusi al-adaba fatu'akhiral uqubatu anhu fayakul law kan hadza su'adabin laqutiyal amdad wa aujabal ib'ad. Di antara tanda kebodohan seorang murid adalah jika bersikap tidak sopan tetapi hukuman untuknya ditangguhkan, ia justru berkata, jika ini adalah sikap tidak sopan tentu aku sudah tidak ditolong lagi dan dijauhi. Keyakinan kados pengantin ketika melakukan suatu dosa maka niku merasa tidak ada yang berkurang dari dirinya, itu merupakan suatu bentuk kebodohan. Yen teng sarah ikatul himam niku langsung mangke kados contoh dibarataken kados dene mungkin dampak daripada ketika seorang itu melakukan kemaksiatan itu tidak spontanitas langsung ketawis dampake, tapi saged berangsur-angsur.
ketahui ketika sudah sekian waktu. Ketika sekian waktu baru ketinggal. Di balaran kados dene pepohonan. Ketika pohonan niku sing hijau, sing sae, sing seger, ketika tidak dialiri air dalam waktu sehari 2 hari, tidak disiram selama sehari 2 hari 3 hari, mungkin boten ketinggal napa-napa. Tapi ketika sekian waktu baru ketawis, akan mengering. Ngaten ugi seseorang ketika melakukan satu dosa, sehari 2 hari dampaknya mungkin boten ketinggal, tapi setelah sekian waktu bakalan ketawis. Hati semakin mengeras, semakin gampang melampai dosa, semakin gampang melampai keburukan. Itu merupakan suatu dampak saking dosa niku. Tentang kitab Fawaidul Muhtarah ugi enten keterangan al hasanatu ba'dal hasanah thawabul hasanah. Kebaikan setelah kebaikan itu merupakan balasan daripada kebaikan. Wasayyi'atu ba'da sayyi'at uqubatus sayyi'at. Dan keburukan setelah keburukan itu merupakan balasan daripada keburukan. Jadi ketika seorang melakukan satu kebaikan, maka niku melakukan kebaikan malih. Ya terus kebaikan setelahnya itu merupakan balasan daripada kebaikan sebelumnya. Akibat dia melakukan suatu kebaikan, maka Allah mudahkan dia untuk melakukan suatu kebaikan. Dan seseorang ketika melakukan suatu keburukan, terus melakukan suatu keburukan malih, itu merupakan suatu hukuman, suatu balasan daripada keburukan yang telah lalu. Dia dipermudah untuk melakukan suatu keburukan. Dan itu merupakan hukuman ingkang agung. Niku danipun Imam Junaid wonten kitab Fawaidul Muhtarah. Lan sumpami seseorang niku sedih mawon, sumpami seseorang niku mantun ngelampahi napa suatu dosa, mantun niku dhek sedih, tandhe kan sedih meri. Getun menyesal. Mantun niku tapi tidak sedih mawon niku mboten cukup. Sampai terlepas suatu amal kebaikan. Terlepas jamaah mboten jamaah, mboten sedih. Sedih mawon itu pun tidak cukup. Tang hikam ugi dijelaskan al-husnu ala fuqdani ta'ati ma'ada min hudi ilaiha min alamatil i'tirar. Sedih karena tidak bisa melakukan suatu ketaatan disertai rasa malas untuk melakukannya, itu adalah suatu tanda bahwa orang itu tertipu oleh setan. Niku teng Sarah Iqadul Himam enten keterangan daunipun Abu Sulaiman Ad-Darani. Seterusnya teng kitab Iqadul Himam niku dijelaskan enten kesedihan yang dusta, enten kesedihan yang jujur. Kesedihan yang dusta ialah kesedihan yang dia sedih terhadap lepasnya suatu kebaikan, tapi tidak ada semangat untuk memperbaikinya. Niku dusta. Tapi ya jujur niku kesedihan yang jujur ketika dia sedih akan lepasnya suatu kebaikan atau terjatuhnya dalam suatu dosa, maka ada semangat, ada usaha untuk memperbaikinya. Lah boten enten usaha maka dia bohong. Dan niku enten daunipun Abu Sulaiman Ad-Darani, beliau ngendikan laisal buka bi ta'siril uyun, innamal buka an tatrukal amra alladzi tabki alaihi. Bukanlah nangis itu menyucurkan air mata, akan tapi nangis itu adalah meninggalkan perkara yang menyebabkan dia menangis. Nangis niku hakikat nangis atas ngaten. Nangis yang sesungguhnya atas ngaten. Nangis yang sesungguhnya atas ngaten. Nggih wonten ta? Bentar dulu. Kabar main yang dalu kita niki mugi-mugi mboten perkara yang manfaatan saben kita sedaya. Mugi-mugi ngaos kita niki mboten manfaatan lan berkahan saben kita sedaya. Amin. Saking kula jaga semanten kata kedene nyenengake pangapunten akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Man ana